Hello, hello, check, check. Ahile, bonchauvin sun pha. Amasapen pen in tabang phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in um hen. Kipa um kasa in, thanop um jong kasa in, ajeh chu ipi ham iti ahile Khongkhaijang hi kei a dinga ani vei channa kahung ahitan, 2017, chulai Khongkhaijang Church, houbung dih a ihung umnau nikho a chu kahung ahin, aban kahung na tu ahin, hijongle houin sunga hi, taona cha jong mang khalou lai kahin, hijongle tuni a hitabang Pathen in thil alamjang gon ji ho hi aloupi mama jengin. Conference, Manipur a dinga, Manipur Conference Triennial Meeting a dinga hi kigong ahin, hijongle alhun kimu jong Sunday ni ahi kit le. Boi lah lah, boi lah lah jeng. Hiche kah lah a chi jong um thei jong hi sapten a blessing in disguise atiu na. Mu louva phattheibohna ana kigo dan ahin. Hia chu kihung khom uvin, imu jouse hi, ibol jouse abonchakeiya, janhi pastor pan asei hile. Surprise tabang, extempore ngen hi tua hi, extempore song, extempore speech, extempore message, ibon a ibol diu ahi na. Ahivang hiche lai tah hi chu Pathen in Lhagao Theng eipui nau, hallelujah. Kigot dim dim a hapta lha lha kigot sang a pet tah dinga sei chu, asei keiho kahi talou jeh uva chu, Pathen pan asei ji, hallelujah. Lhagao in asei ding jeh a chu, tua kisei doh ho hi, bonchauva phatah in ingai diu ahi ti chu kasei doh nom in ahi. Kipa, amen. Chule, Pathen thu asei masang uvin hiche, Khongkhaijang chai chu kavet le. Organized church mong mong toh ikilou tauvin. Kei joh kale kiphat lam tan. Ajeh chu ipi ham iti ahile Churachandpur lang ma, houin len tah tah ho standard sanga ana phah una asangin na. Sitting choir ti dam, standing choir lang ga um, aum dan chu lasa lamkai thei, i um ho hi, aloupi mama jengin. Churachandpur langa jong hitabang sitting choir hi akhoh le umlou lai maithei ahin. Nahon anei u hi kithang-atpi jong um mama jengin. Koi pam ti sei le. Achapang pen hijong leu chun nadinmun u hi asang pen ahiuvin na. Hia chu nom kasah in chate ho, hitah tah naote ho, nu le pate ho jong kitup chat a chi. Ihouin kai dan u le, ikivaipoh dan kavet na hile. Vacha, Vengke toh kati kai kiji ho hi na. Vengke khu apol nga kona ve neocha khat avanga amul in boi gol a tha thao hi na. Eiho jong hi athao athao hi na. Nom mama jeng e. Kipa umin. Pathen thusei ngainom tah tah jan lha pat in ngai uvin, seminar ahin, in bolpeh diu ahin. Chule banner jong hoitah, New Year Celebration cum Prophecy Seminar ahin. A banner kigon jong lou, aloupi ahin na, kasei bang a, ahung ho jong hi. Aloupi dan nei ngaito jeng uvin lang, na, hiti chun kila jeng ute, tuti hi nang nom di dan ahi na. Chule pastor fel tah, chule area pastor, pastor pa ahin, ama jong fel mama jengin. Chujongle, chulai church pastor, Evangelist Henry in jong, ningkum langa pat a, ahung um a pat a hi, ho khat vei beh ti, ka ngaito, ka ngaito, ka ngaito hon jeng ahi, ahile, kei jong langkhat a sei dinga chu, ka chate, pick drop bol ngai, ka umnau gamla, van service jong umlou jeh a khu kin, chapang ho ka thah ka lah ji le, chuti ka ngaito, ka na la hung boina um in na. Tuchung hi koi pam ti sei le, ngai pha vet le pasi lou tabang ahin. Boncha kimuto hi, church pastor jong, um le nom ding ahin, amang lampi a um e ti thu kijai in, amang tuni lha pat a hung jam theng in na, anuma nom dih ta nai. Ale kum thah ahi toh kilhon in, ka lunggel a thil khat hung kilang in. Mi khat pa jong hi kum thah mang in ache in, kum thah revival program a jao ahin. Ale kum thah revival program a jaona ahi, pastor pa hin, Solchah Paul thusim loupi tah asei le ama jong athanom mama jeng in. Pastor pan asei chu, Solchah Paul kiti hi nidanga Saul ahin. Saul ahi laiya chu ama hi Christian ho dou a pang ahin. Ahivanga Damascus lampi a Pakai Jesu Christa toh ahung kimuto a kon chun, ahung pengthat amin jong hi Paul ahitai. Saul chu Paul ahung kikhel ahitan, mi lui chu mi thah ahitai. Na, ti hi ama jong hin ahin sei tauvin ahile, ama jong hi ju don mi ahin na, hichepa hi. Ahile tabanga min kikhel a le apha ahitai ti chu alungthim a kiching kit ta chu hun khen khen a in a hung lut lut in pi bol ta mi tia ama hin houin, a in a fridge sunga hi ju rum ho kikoi ji chu. Ama fridge hong in rum chu aga la doh in asen chi ho na. Tunia pat a nang hi rum nahi talou chu, nang hi apple juice nahi chu tua hi. bol kit na. Amin aga khel a bol kit. Ipi jong chu ti ho chu pengthah dih tah chu hilou mai thei na. Hijeh chun ka sopi teho tuni kho a hi min khel mai mai a chu ahilou ahin. Lungthim tahtah kikhel ngai na. I min chu bang hi mai thei, solchah Paul chu, Paul kiti hi Latin pao ahin, Roman pao ahin, Saul iti ahile Greek pao ahi, Juda pao ahi na. Hijeh chun, ami thakhat, amin jong thakhat mama ahi bou e, ti chu kasei doh nom e. Ahijongle, tunia isei diu hi thil dang ahipon, prophecy seminar ahin. Chulai kitahdoh khu, nikho 2300 chungchang thudoh le, apoimo ahin na, poimo tahbeh ahi tahbeh na. Eiho Adventist jong, ahelou tamtah kium, ahe jong kium tho hijongle hiche hi, church pastor pa in, ama jong in atep ni chu, pastor hung teitei nang chi kihou u te ti ahi jeh chun na. Ama jong hung lhung nailou ahin, hijeh chun ama aum ding jong kadei kit ahi jeh in, hiche chungchang thudoh hi. Hijeh chun dam uva le, jing jong phat inei nalai uvin, Saturday jong phat inei nalai uvin. Hiche pa khu church pastor hung phat le, isei diu ahi, oh, hiche pa khu. Avang tua jong hi thu chomkhat isei kit thotho diu ahin. Hijeh chun ama jong angaisah, adeisah a hapan in. Ningkum langa pat a hiche thu sei dinga invite ana bol in ama umlou a gasei ding jong chu phamai kasah in na. Ama jong hung in tin aboncha uva isei khom soh kei diu. Ti chu ahi. Ahivang tu jingkah vang hi poimo khat isei diu ahin. Chulai kahung dindohna pen ajeh chu tua hi kei whiteboard kaman ding ahin na. Kasei banga, akigo poi kiti nang la pastor pan, thusei ding nalhing poi eiti ding a chu kasei ngam lou ahin. Lungthim a um jouse kahin sei ding a chu PowerPoint um talou na. Chulai a mo chu sei ding a chu whiteboard kangaichat tu jingkah in jong, ipi ham chong hi umlou ahin. Sopi Lalboi toh, Sopi Lelen, bazar a kachen a kachoh kit nalai na amani chunga kipa thu kasei a. Hoilai koi che, chulai koi jing. Ha. Lai kikoi le amu sei ta ji vem. Oh, kiti ti ham. Nem jo am tu. Nem kasa, mi ho mu dinga. Chair chunga kikoi le sang jo dem kati che. Lai on na, koi ta. Na, chi fu jo lou dia. Anal de. Koi tina. Mu thei tho ta ve ta na. As, di pa mi. Ale. Mu thei na va. Ka o na ja na vai. Ka o. Na ja lou. Kija lou. Ha. Ole. Mang vin ti le ka man thei jo chu. Pathen lungset a chu. Kipeng peng jeng tho hi na, na ja tu. Hello, hello. Ja ta va. Hello. Phatam. Mala kipa me. Sermon hi pon, tua hi Bible study bol khom diu ahin. Ken kadei khat chu ipi ham ti tu chung jong hin, ima vang kei hapon, music kei he ji jo hi le pon hijongle. Houbung member ho, koi tabang khat le ni thudoh nom i um jongle na. Ipi lam pang hijongle, kiphalam lou lai doh jing thei u ahi na. Kidong u tin, kei kahet le kasei ding, kahet lou jong pastor lou jong um soh kei in, hijeh chun, ipi ham, lungthim a kicheh lou thil ho inei khah u jongle, hiti ho chu imang louva, hoitah a kidoh diu ahi, ti pa kasei doh nom e. Ale, tunia, tusun phat a isei diu a kadei chu thil dang ahipon, kasopite tulai hin, mi tamtah Israel a, ache che tauvin na. Jani dung lha, lha ni masang chun Israel government in cabinet a pass abol uvin. Tukum 2026 sunga hi mi 1800 tabang hi nei malsei ho, ti taute Judaism ho hi na North East a pat a hi tollut teitei ding, 2030 le mi 5000 val beh hi poilut ding ti ahin. Hiche jeh hin tulai mi tamtah Judaism a lut nom a, gamtheng gam a che ding, ipi jeh ham, tahsan jeh ham kahepon, ahilouleh economical reason jeh ham kahetapon, ache aum tauvin. Eiho, sung jeng a jong, athanom jong mi um khat le ding katahsan in Adventist jeng a jong na. Ita um a, hahsa sa sei jong khol nga um a le tehse sum jong kisang, adat jat a sei uvin. Hiche ho hi, tu jingkah kasei doh nom tam ti a le. Kum sang lenggam hi ipi ham na. Millennium kiti hi ipi ham, ajeh chu ipi ham iti a le Judaism a tahsan u khu, kisei nang le. Amaho jong kum sang lenggam atahsan uvin, amaho tahsan khu Messiah kiti pa, ti taute Pathen chapa hung ding ahin, ama hin leiset a Israel chate toh hin vai ahom khom ding, ama leng chang ding, leiset a chamna um ding ti hi atahsan nau hin chi khu na. Ahia chu Bible dungjui a millennium iti pau hi, tua Judaism te tahsan, amaho hin, Yemot ha-Messiah ati chu. Yemot ha-Messiah kiti hi, ipi ham iti a le, sapao a gale dinga chu Messiah age ti da, Messiah khang ti da hin na. Hiche amaho atahsan u hi in, a le hiche Bible a kimu ham, kimu lou ham, ei Christian te ho chun iti tahsan diu ham, iti kihil uvam ti pa isei doh nom jeh uva chu jingkah a hiche millennium kiti kum sang chungchang thu isei doh nom in. Among a millennium kiti hi sapao jong ahipon, eipao jong ahipon chi Latin pao a kona hung kiladoh ahin. Mille iti chu ipi ham iti a le ipi ham, thousand tina hi chu na, sang tina hi in. Nium kiti hi hoiya pat a kiladoh ham tile annus kiti ahin, hiche chu kum tina ahin. Hia chu millennium ti a iga sei khom le kum sang tina ahi. Hiche hi Latin pao a kona English a hung kima, English a pat a eiho, hiche eiho pao a chu ipi ham, kum sang na, kum 1000 ti ahi. Hia chu ipi jong le hiche thu apoi apoimo eiho Adventist sung jeng in jong phat phat het cheh diu kanop jeh a hiche kasei ahi. Oh, taona namang ute. Ei ngailu ka Pa Pathen, Pakai nalungsetna kidang tah kachang uvin, jingkah kikhop vana thun ngainom umtah kangaichai nauva tua hi, nangma thu kahung kihil kit nadiuva Pakai, nangma joh seidoh a hung panga, nathu kahet chet lou ho kahet chet bena kanei uva, nangma kangailut nau le katahsan nau hi hatjohna kanei na thei diuvin phatthei neiboh diuvin, ei ngailu ka Pakai Jesu Christa min katao u ahi. Amen. Kipa ume. Ahile hiche kum sang lenggam itiu millennium kiti hi Bible a kimu am ti o. Ahile, akimuna chu hoilai a kimu ham iti ahile lungset tah in Bible ana sim u hitin khatvei. Revelation chapter 20 verse 3 ha, chun naga sim diu ha. Tunia Bible sim i kiteh diu ahi. Chang 1 chang 2 jong chu in sim na. Amu masa san sim jeng u te o. Okay. Nei chang 1 sim tele. Chuin leidoh pen le thi khoa khat choija, vantil khat vana kona ahung kimlha kamun ahi. Chang 2, chuin ama chun dragon gul chu, hichu Diabol le Satan ahi. Amanin chuin akalin kum 1000 leija dingin lei-ong a chun asel in. Kipa ume. Vantil chun Satan chu kum 1000 geiya ding lei-ong a asep lut e. Hijeh a kum sang kiti hi. Ahile hiche kum sang kiti pau hi itia kipan a, itia kichai ham ti hi Bible a kon nave u hitin. Ahile kasopite ho. Kihildan jat chom chom um in, denomination jat chom chom, dispensation jat chom chom, Baptist, Evangelical, Pentecostal ho ngai uvin hijongle, ei Seventh Day Adventist ten chena lhongpi le itahsan u chu ipi ham ti sei diu ahi na. Ahile amasapen a dingin pan jeng u hitin, hiche millennium kiti kum sang kiti hi hoija kipan ham ati chu. Akipatna hi hoiya kipan ham iti ahile, Pakai Jesu Christa ahung kitna dinga kipan ding ahi ti chu. Second coming a kipan ding ahi. Ahile Matthew 24:30, 31. Sim u te. Matthew 24:30, 31. Chutah le vanlai a Mihem Chapa melchihna hung kilang ding. Chule chuteng le vannoi leiset phung ding a op a chup chup ding u ahi. Oh, kipa um na, len chan chu ngai ten. Pakai Jesu Christa chu vanlai a hung kilang ding ahi ti chu na. Tua eihon Christian ten i ngah u hi ipi ham? Nunga chong nem. Ipi ham i ngah pen u tua hi? Ha? Jesu Christa ahung kitna ding i ngah u chu na eiho hi. Christian jousen ngah cheh cheh jongleu, eiho hin i ngah nau hi loupi dehset e chu na. Hiche a hi i houbung min u jong Seventh Day Adventist kiti ahi. Seventh Day ti chu ipi ham iti ahile, ni sagi ni, choldo ni mang ho tina ahi a. Adventist tile second coming ngah ho tina ahi chu na. Hijeh chun eiho hi Seventh Day Adventist ihiuve. Kipa ume. Hiche kum sang lenggam a kipatna chu Pakai Jesu Christa ani veina ahung kitna dinga kipan ding ahi, ati chu. Ahile Pakai Jesu Christa ahung phat le chun ipi ipi soh ding ham, kum 1000 leng ama kipat phat le ipi ipi soh ding ham iti ahile. Amasapen a thil soh ding chu Pakai Jesu Christa loupi tah a vantil simseng jou lou toh vana kona hung ding chu masapen, event masapen hi chu chu. Ahile anina a titaute thil soh ding chu ipi ham iti ahile, michonse hing ho thi. Michonse hing ho thi. Tua tuni khon ka sopite ho, Pakai Jesu Christa hung tahen ahile, tuni pet tah ahi na, tarik 1, 2026 in. Ahile Christian tamtah aumin, houloi jong tamtah aumin, michonse jong tamtah aumin, michonse ho hi vangam kai ding le, thil akai lou ding chu na. Ahile athi ho chu la thi ta ahile, ahing ho la iti ding um, Bible chu vet na hi ahile, sim kit ute nang. 2 Thessalonians 2:8. Chule, chuteng chule, dan susia chu hung kiphongdoh ding ahi. Ahinla Pakai Jesun akam hu a, ama chu atha a, chule ama hung kilah a chu asuhmang ding ahi. Chulai vet na ahile Pakai Jesu Christan ipi bol dem? Pakai Jesu Christa ahung teng le, vah pempum a hung ding chu. Na, avah hung ding chun. Hiche avah a chun dan suse kiti le michonse ho chu asuhmang ding ahi ti chu na. Sappao chu sim ahile, "The brightness of his coming will kill the wicked." Ahungna pa chu avah vah ding chu, hijeh a chu, chun kavet ngam lou ding chu na. Ahile tua hi, nisa jong anom in tuni hin. Houin ga khen u te nisa ve ngam um diu vem, tua direct a tai. Phatah ve ngam um diu ve. Um lou diu chu, i vet diu va le ipi bol diu? Sunglass, i kibeh ngai na. Adeh ti a nisa ovel ni teng jong le, i kive ngam lou chu na. Avetna dinga amon special khat asem in. Nisa jong kive ngam lou ahi. Fel jou, ipi dinga kive jou lou, kive ngam lou ham nisa? Avah jeh a. Nisa bon thilsem hi a, avah a kivet ngam lou ahile. Asempa chu ichan geiya nasa ding ong. Hallelujah. Asempa chu vah cheh ding, asempa loupi cheh ding ahi a. Ajeh chu Pakai Jesu Christa hung teng le ka sopite ho, amasa hung a chu mihem lim a hung ahi a na. Nang le kei tabang a mi lha mai mai a hung ahi jeh a chu mi toh jong kivop ma, an jong aneh a hita chu um ahin. Ahivang tua hung kit teng le a mihem hina hung lou ding, a Pathen hina hung ding chu, hallelujah. A Pathen hina hung ding hita chu loupi tah a vah lenglung a hung ding ahin. Hiche pa chun michonse ahing ho chu atha thei ti chu na. Hijeh a chu ka sopite ho, kum 1000 leng ama kipatna, event masapen chu Pakai Jesu Christa hung ding, anina chu michonse hing ho chu atha thei ti chu na. Michonse hing ho, death of the living wicked ahi. Ahile, athumna, michonpha thi ho chu thoudoh ding ahiuve, ti chu, hallelujah. John 5:28, asim u te o. John bung 5 chang 28. Hiche hi datmo hi um, ijeh inem itile phat ahung lhung e. Hichea chu lhankhuh a um ho jouse a-o ajah diu, chule hungdoh diu ahiuve. Kipa e. Hiche datmo hi uvin, Pakai Jesu Christa kamchang chu la chi. Hiche datmo hi uvin, aphat hung lhung ding ahi. Hiche ni le chun, lhan a a imu ho chun, a-o ajah diu, abanla hung thoudoh ding ahiuve ti chu na. Hijeh a ka sopite ho, lhan a kona hung thoudoh ding ho chu koi ham iti ahile, michonpha Jesu Christa tahsan a, ama thu tahsan a ana thi ho chu, Pakai Jesu Christa ahung teng le ahin kou ding. Tengkul, vantil in tengkul ahin mu teng ahile, hiche ho chu ajah ding chu phat hung thoudoh ding ti chu na. Hijeh a chu, michonpha thi ho chu hung thoudoh ding ti chu. Hiche chu event athumna. Ahile tua kadoh nom chu nute ho, michonse ahing ho la thi ta, michonpha thi ho la thoudoh. Ahile michonse athi ho la, michonse ana thi ho chu iti ding le? Thoulou diu, aseno, thou diu. Thoulou diu na le. Ase, kajih lou chu na le, ama na het, na thep dan chu na het chet jeng chu le. Michonpha, amasapen a michonse ahing ho thi ding. Ahing ho thi ding. Michonse ahing nalai ho thi ding. Anina michonpha athi ho thoudoh ding. Tua kadoh chu, ahile michonse ana thi ho la, kati chu na. Bible chun, michonse ana thi ho chu lum den den ding ti chu, thoulou diu Pakai Jesu Christa hung phat le na. Amaho chu iti long thoudoh dem isei diu chu la. Ahile achaina chu ipi ham iti ahile ka sopite ho, mitheng ho lah a um ding ahi, ati chu. Thessalonica thot khat bung 4 chang 16, sim u te le. 1 Thessalonians 4:16. Ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh, vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho ahing nalai amaho chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga, meikonga toltouva iumkhom dingu ahi. Chule chutia chu aimati chana Pakai toh iumkhom jing dingu ahi. Amen. Ka ngainom pen hiche Bible chang lah na. Ipi sei Bible solchah Paul in, Pakai Jesu Christa ahung teng tah chule iti dam iti ahile, Jesu Christa tahsana ana thi ho chu hung thoudoh uvin tin, ti chu na, michonpha ho tina chun. Michonpha ana thi ho chu hung thoudoh uvin tin, aban le, ahing nalai eiho amo chengse ho toh hin, vanlaijol a ikimuto diu, chuteng le, van gam a toltouva ium diu, ama toh ichenkhom diu ahi, ti chu na. Hia chu, michonpha ahing ho thilou diu, michonpha thi ho thoudoh diu, hiche teni hi kigom hon a van gam a che hon ding ahin, michonpha a, michonse a hing ho vang thi diu, michonse a thi ho vang thi nalai diu, thoudoh lou diu na. Hia tauva. Hia chu jole kan doh din kei pastor jong kahi pon, oja pu kahi jeh a chu thu kadoh ji ahin na. Kan doh ding athem them chu prize kapeh ding, athem lou lou chu kapeh lou ding mai. Ale, kipat. Koyam nute ho, nangho lekha nasim lai uva, ipi ham. Oja kho ana nei kha uvam, slate kimang lai a na. Lekha ta cho kijih a, ijih thei lou a le oja pun slate dunga mi an sei ji ho kho na. Duster jong hung leng ji kho la bang la phung an ti chu ta hi. Duster jong a hung leng mai thei na, patan na ngai ta. Aban ti masang uvin, kum sang lenggam a kipatna chu iti a kipan ding ham ti le, Jesu ni veina hung kit na kipan ding ahin, thilsoh ding ho chu amasapen a michonse hing ho chu Pakai Jesu Christan avah a tha ding ahin, anina chu ipi ham iti le michonpha thi ho chu thoudoh ding ahiuvin, ati nai na, hiti ho sese chu vana lah to ding ahi, kipa mai. Ale tua hi akim lah a chu ipi bol ding ham. Asung, ale kum sang lenggam chu akipatna hetauvin, ale tua asung hi ipi um ding ham iti ahile chu hi. Ajona sim chu. Revelation 20:1 to 3 chu ga sim ta diu te na. Kum sang lenggam sunga chu ipi ham thilsoh ding. Thuphon bung 20 chang 1 apat chang 3 chan. Chuin lei-ong hehna le thikhao khat choiya vantil khat vana kona hung kumlhah kamun ahi. Chuin ama chun dragon gullui chu hichu Diabol le Satan ahin. Amanin chuin akanin kum 1000 geiya dingin lei-ong a chun aseplut tan ahi. Chule chuche kum 1000 chu alhin kahsea, namtin mite alheplhah theilouna dingin, akhachah khumin, asinkhan a anamkhum tan ahi. Chujoule chomkhat dinga kilhadoh ding ahi. Oh, kipa me thunei pan Pathen bopi tauve na. Bible chun ipi sei ham iti ahile, Revelation John in ajihna chu kaveta ding hi ahile, vana konin vantil khat ahungin, Satan kitipa Diabol chu chain in ahenin, ati chu na. Chain in ahenin ama chun, kokhu amang bei a chun sotlut in aum tan, mi ho alheplhah theilou dingin akikoi tai ti chu. Ahile kasopite ho, chong hi mi tamtah in ipi sei tam iti ahile, Satan kihen kiti hi vantil in chain in choiya Satan ahen tahtah ding tina hilou ahi. O, chu hi. Ipi dinga kihen tina chu iti ahile, le chu Satan chu leiset chunga achanga um ta ding, mi lhep ding imacha anei talou ding chu. Chu masang a upate hon dong ta ding kati. Satan natoh thupi pen hi ipi ham? Satan natoh hi. Mi lhep. Mi lhep. Na, Pakai Jesu tan sei chu la, Satan kitipa hi, a iti a pat a jou bol ahin, joupa ahin, ati chu na, mi lhem ahi ti chu. Eden hon a nu le pa hon alhep chu la. Satan natoh thupi pen mi lhep, tahsan chate ho lhep hi a. Ahile tua chu, lhep ding imacha anei talou ding ahi ti chu na. Lhep ding anei lou ding, ipi jeh a lhep ding anei lou ham iti ahile, mitheng ho jouse la vana um ta ding, michonse ho jouse la leiya kivui nalai diu, achanga vah lele ding, anungjui vantil phalou ho toh um ding a, amaho la kilhem to theilou ding, ami akichai sao ta chu lhep lhep ngai thalou mo chu na. Hiche chun ipi vetsah ham iti ahile, akihen tina chu na. Satan chu kihen. Vah lele theilou ding tina hilou. Vah lele ding chu changse ahi ta, leiset a vah lele ding. Ahile chu ipi dinga Bible in kihen ati ham kati le kasopite, mihem um talou jeh a chu. Lhep ding umlou jeh a chu kihen tina ahi. Ti ma chu lai chu na. Ajou le kan doh ding ho. Satan kihen iti uva tahtah ham kati le ipi nasei diu ve? Jou ahi. Ahipoi. Ahile ipi seina ham kihen kiti chu? Achanga um ding, mi lhep ding anei talou jeh a chu akihen tabang tina ahi na. Ima bol ding nei talou. Gollhang o, ima bol ding neilou phat leu, ipi nagel diu, nathao nom mai. Pasal ho vang ima bol ding nei hon khosa hi ve ta. Na, ima bol ding neilou chan uva chu phat ong ati uva nom ta, bol peh loi ipi ipi bol um dia. Nu le pa te ho vang chu ima bol ding aneilou uva, lamang khat kho, kana chat chu de tiu chu na. Hia, nupi upa tamtah natoh phon tho khu, tah uva natoh ding aneilou le, najo u chu. Nangho nom tete khung khai jang te ka mi pon thong an nei ve na. Hia chu, natoh ding aneilou le, boring. Satan jong chu natoh ding aneilou, ja khop di dan, dan chu ka gai sa ma le na. Mo thui lou chu na. Nge. Sopi Lalboi nang le ipi na ngaito jeh a natoh ding neilou phat tha nom e, tuni natoh ding um e, nom e, nati ahilou le, natoh ding um pon, tha se te ve nati. Natoh ding lou tin na en. Kiti se da, ning khel kita na. Mi pon thoni, mi pon thoni, kei toh ikilou ve. Da kiti le na. Ya, ning, pa me. Cho. Eilou hi, eilou chu natoh ding umlou le, pha chu la va di. Na. Ale, kipa me. Number 1, kum 1000 lenggam sunga thilsoh di. Akipatna hetauvin, asunga thilsoh di chu ipi ham Satan kihen ding, achang sea. Chang khat pu, nija kha va thusim chang khat pu. Nungah hel le koima nomlou. Ji le neilou, changa um chang khat pu. Na um dan chu, chang khat. Satan kihen, Revelation 21 to 3. Anina chu ipi ham iti ahile, leiset ahom keuva kitung ding ti chu la. Hiche hi thulhun thah jong hilou ka sopite ho. Thulhun lui lai peh a Pathen themgao len khat, Jeremiah jong ana musa e, hiche khat ven sim ta diu ti o. Jeremiah bung 4 chang 23 apat 27 chan. Keiman leiset kaven ahile, vetan akeusa le homsa ahitai. Chule vanlam jong kaven, ahivangin khovah aneipouve. Keiman molsangdung ho kaven ahile, vetan akihot ling uve. Chule thinglhang jouse jong akinungtol, akimatol uvin ahi. Ya chan ha. Kipa me, 27 chan. Sai ta na? 27. Sim pha me le. Ale. Keiman kaven ahile vetan mihem aumpoi. Chule chunga leng vachate jong ajam mang tauve. Keiman kaven ahile vetan gam gapha tah jong chu neldi gam ana hi. Chule akhopi jouse jong chu Pakai angsung, alunghanna masanga khogemsa jeng jengin ana kijamsoh tan ahi. Ijeh inem itile Pakai in hitin aseiye, gam pumpi hi akeu helin hung umin tin, hijongle keiman kapumchai hel louhel ding ahi. Ale, kipa me na. Lai chu ipi ham itile Jeremiah themgao in asei chu la. Keiman kavetan hi ahile leiset hi agop keuvin aum tan, in jong na, abon takin nel gam abang tan, mihem jong khatcha kamu tapoi, ati chu. Ale tua kadoh dong pate ho. Jeremiah themgao in leiset avet na ahile, mihem khat jong kamu poi, ati chu na. Ipi dinga mihem khat jong amu lou hite de leiset na chu. Nasei ta diu te, ihet sao jongle. Michonse ho thi gam ta ding. Akibui jong um in, akibui lou jong um maithei na. Abui ding um talou ding chu atamjo. Ale michonpha ho la van gam a um ta ding. Hia chu mihem koima kamu poi ti chu na. Hichu number 1 adihna. Chujongle, leiset chu kavet a le nel gam abang jeng e ti chu. Kasopite ho kaseidoh nom chu. Pakai Jesu Christa ahung tengle, thil kidang tamtah tah hung doh chu number 1, ling jong kihot ti. Hiche ling kihot lou chun ipi bol ding ham ti ahile, in thupi tahtah jong abon a ho chim nalai ti chu la. Tua insong, Ambani in ho, Antilia Building kiti ho, New York Twin Towers kiti ho, ajat jat ho, imu ho, hi thupi mama chu na, abon a chip lha jeng ta chu na. Ahing mong mong talou ding, gancha jong hing tapon tin, vacha jong hing tapon tin, mihem jong hing talou ding. Hiche Jeremiah themgao in kum 2000 masang peh a ana musai chu. Hallelujah. Pathen thu kiti ka sopite ho semthu ahipon, atah a hung sohdoh ding ho hi. Themgao prophecy ho, isei jouse abon a prophecy. Oh, prophecy seminar inei jeh a themgao thu isei u hin tua jong hi. Thil hung lhung ding ho hi themgao in ana musa soh kei hi. Hichepa chu. Iga sei hin, leiset agom kiva kitung ding ahi ka sopite ho. Mihem jong um talou ding, building jong um talou ding, vacha jong um talou ding. Jeremiah theina chu chunglam jong kaven a le thim tai ti chu na. Chong hi symbolic ahin. Leiset a mihem aum a, ahile kipana, thanop umna, umdan chu kipana, vahna um hi chu. Thina manna um a, imacha umlou teng le thim tina ahi mai chu na. Hiche chu symbolic ahi o. Hia chu ivet na hi ahile, Satan kihen ding, number one, mi lhep ding anei talou, ani na chu ipi ham itile leiset ahom kiva, sappao chu desolate ati, kichai tah ve ding imacha um talou ding ahi, ti hi. Ahile, hin dong kit ding chu langa. Pastor pi kan doh ding chu. Mihem jong um talou, koimacha um talou, koiham leiset chunga um ding chu peh da chu. Satan bou, dih am? Aloi ho, a best friend ho na. Kipa me, thikhat ka doh nom kit nen. Satan le, Satan anungjui ho, best friend ho, ijat hin tin nati ve. Okay, het thim thei diuvin. Vana kidouna um a chu Pathen in Satan pa Lucifer le anungjui ho asot lha chu na. Ijat hi ti vai asot lha chu. Hop thum a hop khat, sister vai kipa mai le. Hop thum a hop khat chu na. A number jat lang kihelou pi na. Hijongle tam a tam di chu hop thum a hop khat kiti chu. Bible vet na hi ahile, Pakai in ipi asei em Bible a chu. Vana vantil hi simseng lou ahi ti na. Simseng lou Pakai in vantil anei chu. Ahile simseng lou lah a hop khat jong chu mo thu lou ti chu na. Neti ma kasei chu. Simple maths. Pakai Pathen in lakh khat vantil anei ahi ta ahile. Lakh khat, hop thum a hop khat chu ijat hi de. 30000. Ka sopite ho. Kikehsah di chu. 50% hi di chu. Hop thum a hop khat kiti chu, amo thu lou chu, tam a tam nalai chu, hia chu Satan le anungjui tam a tam nalai di na. Hiti ho hi. Ka ga seidoh nom chu na. Aban le, ka ga sei peh peh ka lungthim a hung kilang in. Tua, tu chung vang sei, het sao hi jongle. Tua, mi thi teng le, Bible vang chun, mithi chun kho ahepoi, lhan a lum jeng ahi ti. Ahivang mi tamtah in athi ho jong lim imu jiu khu la na, tia vale le jiu khu. Lha khat, kum khat na thi, kum khat masanga thi ta, hapta khat masanga thi ta, lha khat masanga thi ta, hivanga, jan le lampi dunga ga kimu jiu khu em ti ahile, hiche nungjui ho chu. Satan nungjui ho hi na, amaho hi, hiche mithi ho lim a hi. Kisa jiuva, na, mi alhat jiu ahi, ti chu. Hia chu amaho hi koi ham iti ahile, mithi lhagao iti pau ho, mithi pa lhagao hilouvin, Satan pa nungjui vantil ho hi mithi pa lim a kisem jiu ahi chu. Hiche pa chu ka seidoh nom e. Kipa me. Athumna hi poimo ahi. Hiche kum sang lenggam sunga ipi bol diu ham ka sopite ho. Mitheng hon thu atan diu ahi ti chu la. Simute le, amasapen in Revelation 20:4. Chuin keiman laltouna phabep khat kamun, achunga tou ho chu thutan vaihom apedoh un ahi. Kipa me, aban le, Corinth khatna bung 6 chang 1 chang 3 nan sim dia. Corinth na. First Corinth. Amasa san, Timothy. Ama masa san na. Exercise. Bung 10. First Corinth chapter 6, verses 1 to 3. Nangho khat le khat chunga thu nanei jeh le, mitheng ho anga heh talouva, michonse ho anga gaheh dinga nangam um. Ahilouleh, mitheng ten vannoi thu atan ding u hi nahet lou mong u ham? Ale. Chule, vannoi thu nangho tan ding ahile, thu neo pen tan ding chu atan dinga kilom lou nahiu vem? Ale, kipa me bai chan na jeng na. Ka ga seidoh nom pen chu ipi ham iti ahile, Thuphon bung 20 chang 4 chu vetna hi ahile, ngailu chon in navetan hi ahile, hiche kum sang lenggam sung chun mitheng ho chu thutan ding thu akipe chu na. Vaihom dingin. Hiche pa hi solchah Paul in aseiyin, nanghon nahet lou ham, mitheng ten vannoi thu atan ding nahet lou ham ati chu. Ka sopite ho. Ti apoi, apoimo e. Hiche kum sang lenggam sunga hi mithengte ho chu hoiya um ding ham iti ahile, amasapen vana um ding tiu ta chu na. Ahile van gam a chu ipi bol diu ham, la isah sah jeng diu ham? Hilou, thu itan diu chu o. Ithu tan diu ipi ham iti ahile, in sei ta ding e. For example, tuhin, ni vele chun tua na masang uva hi kei Pakai lhacha hina Pathen thu kahil chu na tua hi, nangho kahil chu. Ahile, second coming hung tai. Nangho jouse van gam a nache u ta chu na. Sopi Vahsi jong na, Vah na, Vahsi jai, Vah, iti kakou ding. Iti nakou ji ham in, kei Vahsi a kahet jeh a chu Vahsi kati jeh a. Hello, kikouna jong gal a kihe jeh a chu kihe thei lou chu. He Vah. He Vah na. Okay. Nangho jouse van gam a nache tau chu. Kasopinu He Vah jong hin, mi na kei jong eingailut mama chu na. O, Seventh Day Adventist toh khompi ho khat ati chu, eingailut mama chu, tua jong hi kingailu chu, kihet kha lou vang a. Phone a kihou a pat a, apeng khom kibang ta chu na, kingailut dan chu. Ahile van gam a ama che ta chu, ta vet le, vet le le, kei mu talou. Example le bou e, kakai thotho ding mo, kakai. Sir jou chu lungdong thim e. Na te. Example kapeh bou chu hoiya. Kei lai lai kakai lou le hoiya, nangho kai te hi ven lou. Ahile, che tauve na van gam a. Nangho sese na um soh kei u ta chu, kei nei mu talou chu na. Kei nei mu talou. Ahile, sopinu hin, alungdong ding ta chu la, mi na ja chu. Na. Are, iti dan a, evangelist pu, chubang se a na, Pathen a kipang a. Iti dan a houin, van gam kai lou hita le, o, ti, na lung a, na the tan tan di chu na. Ahile chu phat le chun, vantil ho chun, record ho chu, Book of Remembrance kiti ho, Book of Life kiti ho chu, an phoh ro diu ta chu, nan vetsah diu ta chu. Sopi Vahsi, na lunggel kahe. Na sopipa Mark na ngailut chu kahe. Hijongle, ipi dinga van gam a hung lou ama hi nahet nom a le, che hi. Khongkhai jang a, khompi a hung uvin chun, na. Akinungle le chun, ne na. Churachandpur alhun lhun chun, ama jong ipi bol tam ite, nikhat hi bank a chen, bank a gabulu in na. Sum agu in. Ahung doh doh chun security khat jong an meh lih pai jeh a na. Security guard khat in ana mat got na lam a ga meh lih jeh chun. Hiche teni jeh a hi kai lou hitai. Aum dan chu. Na. Akhoh le. Pastor Kaison jong chu namu lou mai thei u na, kho le van gam a chu example na, example chu boi. Tah tah ilou na Pakai tei tei. Ma. Ahile Pastor pa jong chu iti tam iti ahile, chubang se a Kangpokpi ri area ama jeh a Pathen thu tamtah kithethang a iti dan a um lou ham ti hi khat, sopi Lalboi jong lungdong kit ta chu. Chuphat a chu vantil an doh kit a. E Lalboi, Pastor Kaison chu mi phatah chu ahi e. Hijongle ama in nang nangho hetlou a thil nabol chu ipi ham iti ahile. Ama jong hi khompi kum thah na man chai chai a kile suh chun ipi ham aloi lui ho toh kimuto in na. Themkhat toh ga pek pa jep in na. Henge. Asan chi chu ga bol a hile. Hia chu chonset kisih ngaidam man lou in ama jong hin kho um ta abei tai. Chuphat na chu hung talou tai. Na um dan chu. Neocha cha, neocha cha ho. I sopi, i sanggam, i loi i pai, van gam kai dinga i tahsan u la kai lou. Amaho thu jong i tan nalai ding chu na, hitobang ho chu, hichu ipi ham iti ahile, Pathen hi ngailutna Pathen, thutan dia Pathen thutan ahi jeh a chu, na lungthim a dark ti mong mong na neisah nom lou chu Pathen in na. Hia chu hoitah a, an phohdoh teng le, o, hiche jeh hi mam, hiche jeh ima kai lou hita chu na ti, i het diu chu na. Hitobang thu i tan diu ahin, chu keu keu jong hilou. Kasei banga, thutanna kiti chu, van lam kai lou mi tamtah um ding hitan tin, amaho gotna kisan jong chu ichan geiya gotna ding um ding ham ti jong thu i tan nalai diu, hallelujah. Pathen lunghanna michonse ho chunga meidil a gotna um teng ahile, koipa chu ichan gei gotna pha ham, koipa chu ichan gei gotna phalou ham ti jong eiho i simkhom diu Pathen toh na. Hiti chu Bible in sei chu la. Nanghon nahet lou, mitheng ten vannoi thu atan ding nahet lou ham ti chu na. Hia chu kum sang lenggam i tiu hi ka sopite ho, leiset a um ding hilouvin, van gam a um ding chu. Hallelujah. Tulai mi tamtah in, i sopi ho, ami mission jong min jong pha da ta, amaho hin, kum 1000 le kiti leiset a um ding ahi ti loi jong tamtah um in na. Bible in vetsah o ti le vetsah ding jong nei deh lou hi. Mu a amahon atahsan dan u na. Abang khat in hiche kum 1000 lenggam a hi, hiche kum 1000 lenggam masanga hi rapture um ding ahi ti loi. Kum 1000 lenggam leiset a um ding ahi ti loi um in. Ahipoi. Kum 1000 lenggam kiti chu van gam a um ding ahi. Ajeh chu mitheng te lah a tou a um ding ahin, hiche mitheng ho chun Pa Pathen toh vantil ho toh i toukhom a thu i tan diu ti Bible in asei sa hi na. Ahile ka sopite ho, hiche kum 1000 lenggam sunga chu thutanna i nei diu ahi, ti ahi o, i sei tauvin. Chulai chun comment khat ka ga bol be nom nalai um in. Vantil engse te chung thu jong i tan diu. Vantil engse ti ahile Lucifer le best friend ho chu ti nai chu na. Akinol ho thu i tan nalai diu chu. Kipa ma. Ale. I sei u na jol het nom mai i doh doh kit thei u la. Ahile step ni chan chu tu le tu dinmun a chu het them thei tauva le. Kum 1000 lenggam a kipatna thilsoh ding sese toh, alai a thilsoh ding sese chu het tauvam le. Het tau na. Okay. Ale, kipa me. Ale akichaina. Kum 1000 lenggam a hung kichai ding ta chu ahi. Ale kum 1000 lenggam a kichai teng le ipi um ding ham. Number 1. Revelation 25. Ga sim u te. Amu mu. Hiche kum 1000 chu alhin masang sea chu mithi ho amo chengse chu hingdoh lou ahiuve. Ale. Hichu thokit masa ahi. Ka sopite ho chu Seventh Day Adventist nahi a kahi ahile hiche thudih i het teitei ding eihon jong midang i seipeh diu ahi, i kideisah u chu na. Naote nungah gollhang ho hi in, nu le pa te ho jong. Phatah in kasei jin. Seventh Day Adventist khat hi a Sabbath School lesson phatah a jao a Pathen thu hoitah a ngai ho chu. BTh, BD kasim ho sanga jong na. Het mama chu. Hia chu hoitah a i ngai uva, eiho jong mi hil nalai diu kadei jeh a chu kasei o. Tele chun chua hi vele chun Bible chun ipi sei ham. Michonse adang ho chu, michonse thi amo ho chu, kum 1000 kichai se, kichai masanga thoudoh lou ahiuve ti chu na. Hethem a lai chu. Michonse thi jong ni um chu. Mithi kiti ni um. Ti taute. Two types of death. Khat chu michonpha a thi, khat chu michonse a thi. Na, ale, michonpha a thi ho chu itia thoudoh diu tai chang neo. Jesu hung nom. Hiche chu Bible in thokitna masa ati chu. Thokitna masa thoudoh ding ho chu, mi pengthah ho, mipha ho, hichu na. Bible in asei chu. Ahile, thokitna anina, kum 1000 lenggam kichai jou a hung thoudoh ding ho chu ipi tia Bible chun. Michonse ho, michonse ho, thoulou ho chu na. Ti ding chu. Hia chu, hitin kasei in. Mi pengthah nahi a, Christa natahsan ahi ahile, nang chu thokitna masa natho ding. Christa natahsan louva, ama sei nangai louva ahile, nang thokitna masa natho lou ding. Ahivang khatvei natho ding chu thokit anina kiti chu. Hia chu, Millennium akichai teng, kum 1000 lenggam akichaina, amasapen, event masapen ding chu ipi ham iti ahile, michonse amo chengse chu hung thoudoh ding ahi ti chu. Ka sopite ho, hiche michonse amo chengse thoudoh ding ho hi koi ham iti ahile, athoudoh pau hi, koi hinte nati a, koi thoudoh hinte nati ve. Koi power a thou ham amaho chu? Pathen. Pathen power a thoudoh diu chu. Hallelujah. Ahivanga, chulai chu Satan um chu na, leiset a. Hiche michonse hung thoudoh teng uva Satan pa in che kit in tin amaho koma chun, keiman nangho kathoudoh nahiuve. Na, keiman ka power kaman a kathoudoh lou nahiuve ati ding. Mi amaho michonse nana chu Satan chu anung ajui kit diu ta chula. Mi tamtah simsen lou, nel dijat michonse thi hung thoudoh ho sese chun Satan nung ajui kit diu ta chu ahi na. Che het teitei ding ahi. Che thokitna anina hi chu. Satan power a thou hilou pi chu amaho chu. Pathen power a thou, ahivanga Satan in claim abol ding, hia chu anung kijuisah kit ding chu. Hiti chu ahi o. Ahile, michonse hung thoudoh doh teng uva le, thilsoh amasapen chu michonse ho thoudoh ding ahiuvin, Satan in, o, kei kathoudoh nahiuvin, kanung najui diu ahi ti ding ahi. Ahile, chu number 1 ahi. A number 2 chu ipi ham iti ahile, van Jerusalem khopi chu hung kumsuh ding ti chu. Revelation 21:2 chu nen sim dia. Chule a inneipu henga dinga kijem a kigosa ding mounu banga Khopi theng Jerusalem thah chu Pathen kom vana kona ahung kumlha kamun ahi. Kipa me. Ngailut John in Patmos tuikul a gao chan a chu vet nai le, o, kum 1000 akichai chai chun, van Jerusalem khopi nom chu, vana kona leiset a hung kumlhai, ti chu. Ka sopite ho. Chong i tua jong kihil dan dihlou, i pao man dan u dihlou khat kan suh dih nom khat chu ipi ham iti ahile. Vangam i tiu hi. Akum akum, atonsot atonsot a i chenna diu hilou pi chu. Vangam a hi summer vacation a i che diu chu. The longest summer vacation, 1000 years. Vangam a hi, vangam khu Pathen in mihem chenna dinga asem hilou pi chu. Hallelujah. Pathen in mihem chenna dinga asem chu hoilai ham? Leiset. Ama eingailut behseh jeh uva chu na. Ama umna jong imusah nom jeh uva chu, kum 1000 sung summer vacation a eipui got diu chu la. Hia chu, eiho jeng Adventist jeng a jong pastor tamtah in, hou lamkai tamtah in jong isei khel jiu, hiche ti ho hi ineo a pat a, houbung chom chom a kona hung khanglen ihi jeh uva chu, vangam a iti anom tah a cheng ding iti pau ikam nam lhah uva um phat na khu, kisei ji ahin, vangam a chu kum 1000 bou um diu ti het diu ahi. Oh, only 1000 years. Vacation a iche ti ngai le mi na ki um dan lou pi na. Keiho mi sap te hung khu India vacation a hung jiu khu la. Sum na toh a toh jiu America te bang na toh toh sum save save bol jiu European ho bang khu France ho bang India hung ba kum khat tabang vacation hung man jiuva kichai phat le. Kinung che ji tau chu na. Eiho jong kum 1000 vacation a iche diu vangam a. Hiche kichai phat le chun van Jerusalem ati chu khopi, a khopi puma chu na. Tai ihung len suh diu chu leiset na na. Aloupi dan chu na le. Hiche chu alou aloupi ka sopi tiu chi. Ana ngaito uvin lang. Ani na kum sang lenggam akichai teng le, thilsoh masapen pen ding chu le michonse thi ho thoudoh ding ahiuve, ti event number one. A event number two a ga het thei chu ipi ham iti ahile, van Jerusalem khopi chu hung kumlha ding ahi, ti chu. Ahile tua ka doh nom nute ho chu, hiche van Jerusalem sunga chu koi ham um? Ha? Ha? Michonpha, lhenchom te ho um chu na. Hiche puma chu hung kumlha diu ta chu. Ahile, hiche van Jerusalem hung kumlha teng a iti tam iti ahile ka sopi te tua hi. Event number three. Apoi a, poimo chu. Hiche event number three chu ipi ham iti ahile, kasei bangin, Jerusalem ahung kum tan, asunga mithengte chengin, aum ta hung kum soh tauve. Hiche ahung kitol soh soh phat le hin, Satan, Lucifer iti pau le, anungjui vantil phalou ho sese toh, michonse thi a hung thoudoh ho sese chun, ipi bol diu tam iti ahile Satan in ahin sei diu ta chu. Hiche khu eiho chenna ding ahi. Iche diu, attack ibol diu ahi ti chu. Oh. Van Jerusalem hung kumlha chu attack bol dinga go kit diu ahi ti chu na. Ka sopite ho, leiset a michon phalou ti taute. Mi khoh mi nasa amin khat le ni nahet uve. Galhang, vangam kailou ding mong mong a nahet ho. Hitler, Adolf Hitler kiti ho loi. Napoleon kiti ho loi na, aumdan lam a nasatah a galhang Alexander the Great kiti ho loi um chu la. Amaho hi akhoh le Satan in lamkai in pansah kit ding chu o. Galhang hi a. Ajeh chu michonpha ahilou jeh uva chu. Sot in athi jongle ahung thoudoh uva lunggel thah khat mama ding a chu. Mi tha ding, lah ding, gal bol ding ti chu lungthim a umsa chu. Satan lam ahin kai ding na. Hung diu chu. Ahile, Bible chu vet na ahile, hiche michonse ho chun, van Jerusalem chu attack ahin bol diu tai ti chu. Oh. Ahile hiche pettah le chun ipi ham thilsoh ding. Revelation 20:8 to 10 chu kasim diu ham. Thuphon bung 20, chang 8 apat chang 10 chan chu. Vannoi leiset hi tia chenna khut vaipi twikhanglen a deljat Gog le Magog chu doha themlha a galsat dinga kikhopsah dinga hung doh ding ahi. Sim be lai. Chang 10 chan. Chuin amaho chu leivai khah tanin alei limin akun un, mitheng ho ngahphol le khopi ngahphol tah chu aum kimvel tauve. Aban la. Hichun vana konin mei ahung lhan, amaho chu akavam tan ahi. Ale, kipa me, na, chulai kasei ale, ka nga thei ji pon. Tua hi kan ve tau na. Tua van Jerusalem hung kumlha ding, asunga mitheng, eiho jouse ti taute o. Vangam kai dinga koi top jeng ne, na kai lou jong la nangho mo hi jeng e. Hinge, vangam kai dinga koi nin. Akai van sunga na um tau chu. Ala hung kitol lha ding ahitan. Hiche phat le chun Lucifer kiti ho loi, vantil phalou ho le michonse Hitler ho loi, Napoleon ho hung ding. Attack ahung bol got diu ahi chu. Hiche lai tah le chun. Ati chu na. Hiche lai. Kaga sei masangin, nao'n lekha simna chu, leiset a nel di jat, ati chu, avai kha atan ga mi tama tama chu, michonse jong hi na. Alei limin, dimset di ta chu. Hito jouse chun van Jerusalem khopi attack abol got diu ahi. Hiche lai tah le chun, vana kona Pathen lunghanna mei le kah ati pau chu Pathen in amaho chunga anchuh ding, michonse ho chu akah lih ding ahi ti chu na. Hiche meidil iti pau chu chu na. Seventh Day Adventist te ihi nau hi, na thao nom a. Kihi dan dihlou tamtah ihi nau chu lai hon. Meidil kiti chu akum akum a mi peng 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 a kap ding tina hi jong hilou. Tua jong meidil um nailou pi. Na. Meidil kiti chu kasei bang a. Kum sang lenggam akichai teng a, Pathen chate ho vana kona hung kisuh, hung kumlhah teng uva, michonse hon, hiche van khopi chu deichatna thangsetna anei uva, suhchimit ding agot lai a Pathen in. Oh. Akichai na hitai. Na. Na pha tauve. Hia chu vana kona mei le kah ansuh chun. Bible chu vet na hile ipi sei a. Akavam hel ti chu. Kavam hel kiti chu ipi tina ham. Thil kavam teng le kinumu lou tina ahi chu na. Lekha jong ihal teng le akavam le avut bou kimu. Lou jong ivat diu kula chap pho lai tua lou vat lai chu na. Lou in vat diu, February, March in pho diu, April in hal diu, ihal chai phat le imacha kimu kit talou ding ta chu na. Hitia michonse ho ka sopite ho, hung kihal ding ahi ti chu na. Hiche kiti hi, Bible in hiche hi, thi nina, ati chu thi nina. Na. Tulai Christian tamtah kihil nau leiset na. Meidil um ding, peng, peng, peng ding, thilou a, peng, peng, peng ding kiti Bible thu toh kitoh lou chu. Oh. Bible chun ipi ham tile ahal vam ding ti na. Ti chu, athu chom hitale, ihe tauvin meidil chungchang thu jong chu. Ipi ham kasei doh nom ipi ham iti ahile, michonse ho chu kigolih ding in, hiche chu thi nina kiti. Na. Ahile. Mi pengthah nahile, ijat vei nathi ding ham? Khatvei. Na. Mi pengthah ho ijat vei peng am? Mi pengthah ho ijat vei peng ai? No. Mi pengthah ho nivei peng. Nivei peng a khatvei thi. Khatvei peng kiti chu mi jouse inu oi sunga kona hung peng cheh kihi chu na. Mi chonpha hita ta, mi chonse hita ta, mihem kiti thua chu khatvei peng soh kei chu, chu mihem hina chu. Mi pengthah ho chu nivei peng u chu. Pakai Jesu Christan tui le mei a na pengthah lou le, ti chu na. Pengthah kiti pa hi Christian ho a chu si. Hia chu nivei na peng le khatvei na thi ding chu. Na, ahile michonse ho chu ijat vei thi ding tai? Nivei, amaho chu ijat vei peng u ham le? Khatvei. Nu sunga kona hung peng bou ngan se jeh uva chu nivei thi u chu na. Hia ka neo lai a keiho, Assam a ka um lai uvin Evangelist Bomboi kiti ECA a pat ahung in aman crusade ahung bol jeh in. La nasa jiuvin nungjui hon. Ka heimil thei lou khat chu ipi ham iti ahile. Khatvei peng a nivei thi sangin, nivei peng a khatvei thi chu tonsot hinna ti khu na ja kha uva. Kana ja ji chu, lungva na het mai thei chu. Nivei peng a, khatvei peng a nivei thi sanga, nivei peng a khatvei thi chu tonsot hinna ti chu na. Ata lou pi dan chu, nivei peng ti chu, sei tauvin nu oi sunga khatvei peng in, pengthahna khatvei in nivei tan, nivei na peng a le, mi jouse khatvei thi ding chu hilou a. Eiho thi soh kei ding chu. Pakai Jesu Christa ahung gei le. Na. Jinga hung le vang chun Pathen lungset a iboncha idam a vangam a che diu ahi. Tuin Pakai Jesu Christa hung talou hen lang kum 200 jou ti taute, kum 200 jou man a le eiho idam nalai diu ve. Ahivang kum 200 jou le na thi ding tai kati le, pastor pa nom hi vet. Na le. Pastor pa kum 200 jou na um talou ding kati le. Ilungthim a nopmo na khat kinei nalai chu, kei kathi nom lou dan dan hi na. Kum 200 jong ti, kum 100 jong kihing lou ding chu na. Ahivang min, kum 200 jou le na um talou ding kiti jong kingai nom lou chu. Nge na, kihing nom. Ahivang kithi teitei ding ta chu. Ti chu lou thei lou hin, kho le, ei keu lou ichate jong mi, te kam kit ta ding chu na. Ya, kasei lou na permit ahile. Hichu thi teitei ding chu. Na chonset jeh a hilou, na chonphat jeh a jong hilou, mihem chonsetna, na hung nei jeh a na thi ding. Ahivang Pakai, Pathen in ti chu thi ti lou pi imut ati bou chu. Na. Thi kiti tua isei pau. Michonse ho, meiya an kha alvil in kiti pa bou Bible in thi ati ahi na, kasopi jo. Hiche pa joh hi tijat diu ahin, mihem hina dola thi kiti pa hi tijat ding ahipoi. Hijeh chun phat cheh a Pathen a dinga kigot ding ahi na. Ale, event number 3, michonse ho chu gotna kipe ding ahi. Kinumu talou ding, Malaki bung 3 lang chu ve nai le. Ajung ajal a bol doh ding chu Pathen in michonse ho chu na. Thil ajung a kibot doh kiti chu kinumu talou tina ahi na. Michonse ho kinumu talou ding ahi. Ahile, event number 4 chu ipi ham, Revelation 20:1 to 5 chu nan sim da. 21 joh ham le. 21 hai. Chujou chun keiman van thah le lei thah kamun ahi. Ajeh chu van masa le lei masa chu kitol manga ahitai. Twikhanglen jong aum tapoi. Okay. Chule, a inneipu henga dinga kijem a kigosa dem, mounu banga khopi theng Jerusalem thah chu Pathen kom vana kona hung kumlhah kamun ahi. Amen. Chang 5 beng te. Cha chu ngailu jan Peter mi asei am, keiman van thah le lei thah kamu ahi ti chu na. Van thah le lei thah ti chu kasopite ho. Pathen in michonse ho hi ahin tha jouse keiya, abona khatcha um talou teng le, michonpha ho chu lai chen diu ta chu na. Hiche chu lei thah kiti chu na. Pathen plan chu ipi ham iti ahile, Adam le Eve chu chonse lou hen lang hile, tua hi leiset a ichen chen nalai diu chu eiho jouse, thilou a ichen diu, Eden hon a tah ichen chen diu ahi. Ahivanga chonsetna jeh a Pathen in a plan alolhin talou jeh a, tua hi athah kahin sem kit ding chu leiset a na. Kasei chu la bul a pat a. Van kiti Pathen in mihem chenna dinga asem ahipoi. Leiset kiti Pathen in van mihem chenna dinga asem jeh a chu, asem masat chu la chonset jeh a, guilhung talou hita jeh a chu, ahin thah sem kit ding jeh a chu mithengte chen diu ahi na. Michonse ho kihalna mei chun leiset hi asem thah ding chu. Tua jong ipi dinga lou ivat ham iti le, lou ivat a ihal teng uva le lei khu athah beh a fertile chu na. Hilou ham, ahal hung hoi chu. Hitabang leiset jong kihal ngim ding. Hiche kihal ngim teng le eiho ichen diu chu na. Hiche chu van thah le lei thah ahi na. Kasopite ho, ihet diu khat chu, van gam a hi summer vacation manga bou iche diu ahin, ichenna diu tahtah, atonsot, atonsotna ichenna diu chu leiset chung mama ahi na. Hiche chu Bible in van thah le lei thah ati chu. Van thah ipi dinga ti ham, Pathen in tua van imu pa, ama chenna khu asem thah ding hilou pi chu. Van iti jong la jat jat tam chu le. Tua atmosphere iti pa, tua lenna ve atmosphere jong hi hui hoi jong phatalou chu le, pollution val chu na. Hitoh jouse hi van iti jing eihon na. Hitoh jouse atmosphere hi kasem thah ding tin chu Pathen in. Ama umna van laltouna ho sem thah hi chu angai a um ding ahi na. Leiset iti toh mihem chenna jouse thah sem ding chule, ama toh kinaipi um jouse environment pollution jouse kasuhtheng ding ti chu Pathen sem bou chu toh. So, hia chu kasopite ho chu, millennium iti pau, kum sang lenggam kiti pa hi hin velse ta dingin, achaina dingin, leiset a um ding ahipon, hiche van gam a um ding ahi. Iti le kipan ding ham, Jesu Christa second coming a hung phat le kipan ding ahi. Ahile millennium sunga chu ipi bol diu ham, mithengte hon vana thu iten diu, michonpha ho thu, michonse ho thu iten diu, leiset a sopi sanggam ho, van gam kailou ho thu iten diu, michonse kigot ding ho thu iten diu. Ahile kum sang lenggam akichai teng le khopi puma chu hung len soh kit diu. Hiche phat le chun michonse hon attack ahin bol got lai tau Pathen in, ai, atom bomb iti pumpi, Pathen in apumpi chu na. Tulai gal a eihon pumpi het chu na. Pathen in apumpi akoi chu final match a ding. Hiche chu, michonse jouse ahin lhut gam ding, alhut chai ding, hiche phat le chun, van thah le lei thah kisem ding ahi na. Achaina ding kasopite ho tun, Revelation 21 verse 4 nan sim thei diu e, please. Verse 4 na. Enge. Chule amit chang uva, amitlhi chang siu atheng ngim ding, chule thina um talou hel ding, chule lhasetna le kana, chule nat thohgim um talou ahi. Thil masa ho chengse chu kitolmang soh ahitai ati. Ole. Chuin, laltouna toupa chun, Vevin, keiman galkai kathah sem soh kei e ati. Ole. Chuin ama chun. Chang 4 chu sim ta. Kipa mai. Laji mu va. Chuin ati chu. Ngailu jong chun amu na a. Pathen in amit uva, ti chu mitheng ho mit na ti chu na. amit uva amitlhi jouse chu ahin theh ngim peh ding ahin, hiche jou teng chule thina um talou ding, natna um talou ding, aphalou kiti mong mong um talou ding chu na. Ka sopite ho, hiche Pathen in mithengte ho amitlhi ahin theh ngol ding hi iti a hung um ding ham iti a le, michonse ho kihal jou a hung um ding chu si. O, ka sopite ho, hin sei ta ding e, vangam thu chu e, nang le kei in hoitah in he chen pon jong le, Bible thu a kona imu thei chu ipi ham iti a le, vangam a nang le kei kum sang lenggam a iche teng le, nalung himo lang tamtah um nalai mai thei chu. Ajeh chu nasopi nasanggam vangam kai lou jong nahet nalai ding chu la. Nate ma kasei dan chu. Tuhin, kei kai in kating kaloinu kai hi, henlang hile vangam a kache teng le, o kaloinu kai lou, kachate kai lou, ti chu kahet nalai ding chu kalungthim a. Akai lou nau jeh chu kaho doh ding thu ahi a, ahivanga akai pouve ti chu kahet nalai ding chu na. Ahivanga hiche kum sang lenggam a kichai teng le, Pathen in michonse ho, michonse athi a, for example, kaloinu jong michonse athi a, hiche ni le chun, Pathen in ahin halmang soh kei teng le, ti taute. Kei jong michonse kahi a, Pathen in eigo, meiya eihal chai tou jeng phat le na. Kaloinun, kei chu ngailutna chu einei nalai chu le jipa hina chu. Ahivanga Pathen in amitlhi ahin theh a kona chu thil masa jouse chu abona heimil ding tai ti chu. Hallelujah. Ya, ka sopite ho, nasopi nasanggam, naji, nacha, napi, napu, vangam kai lou um ta jongle, Pathen in amaho heimil ding thei lungthim napeh nalai le chu. O, ajeh chu amaho nageldoh lai chan se vangam nang nia nom lou ding chu na. Ya, Pathen in imit, akhotna na, imitlhi ahin theh a. Nangailut pen, najipa, najinu, nachate, vangam kai ta hih jongle, namitlhi ahin theh hula pat a chu nangin ima nahet talou ding na, vangam chu nanga dinga anom iti pa jong hithei ding ahi na. Hiche pa hi thudih thutah Bible a kona isei u ahin, ka sopite ho. Pathen in damna eipeuvin tin hiche chungchang thu hoitah in hechen u tin, Pathen in damna eipeh u le, isei kit nalai diu thil dang ho jong na. Ahijongle tusun phat na isei thei chun chen chu tante o. Kipa me.